Ытык-мааны Сунтаарбыт улууһун олохтоохторо эһигини бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар Крымская весна диэн акция саҕаламмытынан Сунтаар улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Ровно аҕыс сыл анараа өттүгэр кулун тутар 16 күнүгэр Крымы уонна бу Севастополы Севастопольга референдум буолбутунан 16 чыла эбэтэр икки күн буолан баран бу түмүгэ биллэн 97 бырыһынтан элбэх киһи Россияҕа кыттыһабыт диэн бэйэлэрин баҕа санааларын биллэрбит үтүө мааны күннэринэн эҕэрдэ! Дьэ чахчы даҕаны бу бүгүҥҥү күн биһиги Россиябытыгар, биһи дойдубутугар чахчы дириҥ ис хоһоонноох күн буолар. Ол курдук биһиги Россиябыт урукку сирдэрин-уоттарын, урукку биһини кытары бииргэ олорбут дьоннорбут биһини кытары бииргэ олохторун салгыыллара үтүө күн. Онон дьэ бу маннык улахан акцияҕа бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар акцияҕа эһиги кэлэн кыттыһа тураргытыттан биһиги олус үөрэбит. Онуттан хаамай үтүөтэ диэн биһиги кырдьаҕастарбыт, ытык-мааны дьоннорбут манна кэлэн тураллар. Биһиги инники кэскиллэрбит, оҕолорбут кэлэн тураллар. Онуттан дьэ бэҕэһээ Бүлүү бөлөх улуустарын эдэр ыччаттара бу акция кыттыһаннар эмиэ бу массыынаннан пробег оҥордулар. Бу эмиэ олус үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Ону таһынан бу биһиги бэйэ эдэр ыччаттарбыт «За Россию» диэн эмиэ улахан акция оҥоро сылдьан билигин нэһилиэктэри кэрийтэлии сылдьаннар эдэр ыччакка өйдөтүү үлэтин уонна политическай дуу көтөҕөр сыаллаах уруктаах үлэни ыыта сылдьалларыттан биһиги олус үөрэбит. Онон дьэ өрүү буоларын курдук биһиги бу ыраас халлааҥҥа олорорбутугар биһиги дьоллоох буоларбытыгар биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт бу олохторун тобулбут дьоммутун биһиги олох умнуо суохтаахпыт. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр геройдуу охсуһаннар маннык сылаас уонна сырдык халлааны биһиэхэ бэлэхтээбиттэрин биһиги өрө тутаммыт илдьэ сылдьыахтаахпыт. Онтон да билигин бу аан дойду үрдүнэн буола турар балаһынньаҕа чахчы даҕаны биһиги Россия норуота бары түмсэммит чахчы биһигиттэн ханна даҕаны халбарыйбат сымыйа чахчы үрдүөр тахсыбат диэн оннук өйдөбүллээх уоннаттан биһиги президент Владимир Путин саамай сөптөөх быһаарыны ылынан конечно уустук быһаарыны угунама саамай сөптөөх быһаарыны ылынан бу маннык биһиги ыаллыы сытар бу Донбасспытыгар сөптөөх туохтар үлэлэр ыытылла тураллар диэн биһиги бэлиэтиибит. Онуттан билиҥҥи маннык ыарахан кэмҥэ бука бары биһиги дойдубут президенин тула, биһиги дьоммут-сэргэбит тула бары түмсэммит, биир сомоҕо буоламмыт, биир санаа буоламмыт, биһиги Россиябыт инникин диэки кэскиллээх буоларын туһугар бары түмсүөҕүҥ, сомоҕолоһуоҕуҥ, бука барыгытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Эҕэрдэ тыл бэриллэр Ил Түмэн депутатыгар Андрей Юрьевич Николаевка. Дороголор Хунтаар олохтоохторо биһиги Раз, раз. Верховный главнокомандующий Путин тула тураммыт, биир сомоҕо буоламмыт, биһиги Донбасс дьонугар, Луганск дьонноругар бардыгар свободнай буолалларыгар спецоперация туон өйүүрбүтүгүн этэбин. Уонна биһиги хунтаардар бары сомоҕолоон Хака сирэ Россия биир буолан биир, биир буолан барытын кыайахпыт диэн этэбин. Бу бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ! Тыл бэриллэр Сунтаар нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Эдуард Егорович Филипповка. Убастабыллаах Сунтаарын нэһилиэгин улууһун бука бары олохтоохторо, эһигитини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх Крымская весна фестивалынан итиитик истинник Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын тус бэйэм аппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Ото бу. Крым уонна Севастополь ити этэн аһарбыттарын курдук олохтоохторо референдум тэрийэннэр тоҕуһунтахха бырыһыан куоластааннар бу Россия састаабыгар киирэбит диэн биллэрбиттэрэ. Онон бу Владимир Владимирович Путин дуогабар түһэрсэн бу социальнай-экономическай сайдыытыгар аҕыс сыл тухары элбэх үлэ ыытылынна. Биир улахан үлэтэ бу Крымскай мост тутулунна. Тимир уола уонна бу массыына сылдьар суола тутуллубута. Онон бу Украина ити үөһээҥҥи саламталара утары бараннар биһиги территориятын ыллылар диэннэр бу аҕыс сыл тухары биһиги биир дойдулаахтарбытын баттаан сэриилээн олордулар. Онно бу Владимир Владимирович Путин сөптөөх быһаарыныны ылла, военнай спецоперация тэрийэн, ол түмүгүнэн бу Луганскай уонна Донецкай республикаҕа бу Америка штаттаах холбоһуктара бииргэ ити үп-харчы көрөннөр араас биологическай лаборатория тэрийэннэр улахан хамсааһын биһиги дойдубут Россиябыт үрдүгэр дьоммутун-сэргэбитин эһэр курдук сыалаах уруктаахтык үлэлии сылдьыбыттара биллэн дакаастанна. Онотон биһиги олохтоохтор манна бу Владимир Владимирович быһаарытын өйүөхпүтүн наада. Биһиги биир дойдулаахтарбытын эмиэ өйүөхпүтүн наада. Онотон бары бииргэ бу Россиябыт президент Владимир Владимирович Путины уонна бу военный спецоперация кытта сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытын ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Уонна отон биир киһи курдук Россиябыт дойдубут туһугар үлэлиэххэйиҥ, хамныаххайыҥ, бары биир буолуоххайыҥ. Махтал! Өссө төгүл бырааһынньыгынан! Эҕэрдэ тыл бэриллэр Бүтүн Арассыыйатааҕы биир ньыгыл политическай партия олохтоох салаатын исполкомун салайааччытыгар Борис Михайлович Уларовка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү акция кыттыылаахтара Билиҥҥи дойду үрдүнэн тыҥаан турар уустук кэмҥэ Сунтаар улууһа мэлдьи буоларын курдук бииргэ түмсэн, дойдубут президенэ Донецкай, Луганскай өрөспүүбүлүкэлэр олохтоохторун өйүү кэлбиккитинэн Биир ньыгыл Россия партия Сунтаардааҕы олохтоох салаатын аатыттан эҕэрдэлиибин уонна махтал тылларын этэбин. Бары билэрбит курдук, олунньу сүүрбэ төрдүс күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин ыйааҕынан Украинаҕа аҕаламмыт спецоперацияны Россия бары регионнара, ол иһигэр Сахабыт сирэ өйдөөн күүскэ өйөөтүлэр. Биир ньыгыл Россия партия бу тэрээһиннэргэ мэлдьи буоларын курдук биир бастакыннан көмөнү оҥорор уонна инникитин күүскэ үлэлии сылдьар. Ол курдук түргэн кэминэн 2 мөлүйүөн солкуобай харчы ыытылынна, 2 тыһыынча тонна гуманитарнай көмө оҥоһулунна. Дойду үрдүнэн партия чилиэттэрэ, молодогвардеецтар, волонтерскай штабтар тэрийэн үлэлииллэр. Партия иһинэн общественнай приемнайдар беженстэргэ, ону таһынан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо юридическай, правовой уонна да атын араас көмөнү оҥоро тураллар. Биһиги Үрдүкү партиябыт Генеральнай Совета Генеральнай Совета Андрей Турчак ааспыт нэдиэлэҕэ Луганскайга баран эт хараҕынан көрөн билсэн кэллэ. Балаһыанньа олус уустугун, олохтоохтор уута, уота, сибээһэ суох олороллорун бэлиэтии көрдө. Биир ньыгыл Россия партия Украинаҕа Украина балаһыанньатын туругун аан дойду политическай партияларыгар кырдьыктаахтык иһитиннэрдэ. Ол түмүгэр Кытай, Сирия, Азербайджан, Молдавия, Бурятия, Монголия уонна атын 25 дойду партиялара Россия Путин политикатын өйүүллэрин биллэрдилэр. Убаастабыллаах Сунтаар улууһун ытык мааны дьоно-сэргэтэ Биир ньыгыл Россия партия девиһэ Биир күүспүт сомоҕо диэн сомоҕолоһууга Бу ыҥырыы билиҥҥи уустук кэмҥэ хаамай суолталааҕа көһүннэ. Онон партия аатыттан бу биһиги бииргэ түмсэн, сомоҕолоһон дойдубут президенэ, Сахабыт сирин Ил Дархана, Сунтаарбыт улууһун аҕа баһылыгар бары түмсэммит, сомоҕолоһон үлэлиэҕиҥ уонна алдьархайга быһылааҥҥа түбэспит дьоннорбутугар илиибитин уунуоҕуҥ диэммин ыҥырабын. Махтал. Тыл бэриллэр Сунтаар улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин председателигэр Афанасий Кириллович Васильевка. Убаастабыллаах Сунтаарым дьоно, эһигини бу Крым сааһа акция бара турарынан уонна Крым, Севастополь урукку биһиги сирбит Россия сирэ төннөн кэлбит күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кырдьык даҕаны бу тыҥааһыннаах бириэмэҕэ биһиги бары эдэрдиин, кырдьаҕастыын, кыанардыын, кыамматтыын бары биир киһи курдук сомоҕолостохпутуна хатанар кэмэ тиийэн кэллэ. Сомоҕолоһуу баар буоллаҕына күүс баар, күүс баар буоллаҕына атаҕастаныы суох. Бу кэккэ отучча сыллар тухары арҕаа дойдулар, Америка халамталара биһиги Россиябытын хэнээн, тобуктата сатаан араас дьайыылары бары оҥордулар. Ол иһигэр хоонньоһон олорор дойдубутугар фашистскай тыыннаах, өйдөөх-санаалаах дьоннору түмэн өрө туруора сатыы сылдьаллар. Онуоха биһиги главнокомандующайбыт, президеммит Россия баһылыга Владимир Владимирович Путин сөптөөх миэрэни ылан, бу маны хаҥа үүнэн эрэр кутталы суох гынарга дьаһал ылыммыта барыбытын үөрдэр уонна инникигэ көҕүлүүр. Кырдьык даҕаны биһиги улаханнык атаҕастанан кэлбит Россия буоллубут. Оннооҕор спортсменнарбытын Олимпиадаҕа, былааҕа, гимна суох атаҕастаан кытыннараллар. Өссө үөһүгэр киирэннэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорбутун кытыннарбат буолаллар. Бу олимпиадаларга. Итинник хэнээһиҥҥэ, итинник бас-бас бас-баттах барыыга Россия норуота сөбүлэспэтэ чуоккай, тулуурун көрдөрөн бачча кэккэ сылларга эйэлээхтик балаһыанньаны быһаарса сатаата. Ол үрдүнэн ким даҕаны истибэтэ, ону тииһин-уоһун көрдөрөн, билигин дьэ аан дойду Россия чахчы баар эбит, күүстээх эбит диэн өйгө-санааҕа киирэнэллэр эрэллэрэ биһитини үөрдэр. Онон эдэр ыччаттары Сунтаарым олохтоохторун өссө төгүл түмсэн, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, баһылыкпыт, Ил Дархаммыт тула түмсэн, күүспүтүн холбоон, үлэни, үөрэҕи өрө тутан, дойдубут сайдарын туһугар бары күүһү ууруохайыҥ, Россия мэлдьи күүстээх, аан дойдуга биллэр урукку Советскай Союз балаһыанньатын ылар ыларын туһугар бары күүспүтүн ууруохайыҥ. Россия бөҕөргөөтүн! Россия күүһүрдүн! Ура! Тыл бэриллэрэ Дьокуускайдааҕы региональнай хомуньуустар партияларын салаатын бэрэстэбиитэлигэр Евгений Егорович Татаевка. Уважаемые жители Сунтарского района, жители села Сунтар, друзья, товарищи, разрешите вас поздравить с очередным восьмилетним праздником Крымской весны, вхождение Крыма и Севастополя в свой гавань. В течение восьми лет мы справляем этот праздник. Но сегодня этот праздник огорчает то, что 8 лет назад все-таки гнида коричневой чумы все-таки родилась в Украине. И она туда пришла с помощью НАТО, США, Англии. И сегодня вот эти страны НАТО подкармливают этих неонацистов. Деньгами, вооружением, добровольцами своими, которые воевали во всех странах мира, где они разрушали весь инфраструктуру планеты. Сегодня наша доблестная российская армия бьет. Бьет трудно, да. Весь регион НАТО ополчился против России. Началась информационная война. Это очень даже сильнее любой ракеты. Информационная война, которая направлена на жителей России. На всех тех, кто поддерживает военную операцию, сделанную нашими вооруженными силами. Для того, чтобы устранить этого наркомана, сволоча, Зеленского и его армию не нацистов. Вчера только я смотрел репортаж прямо после боя. Спецназ России разбила айдаровцев, а ВСУ сдали в плен. И боец рассказывает, они перерас... простреляли друг друга. Почему? Потому что айдаровцы, эти не нацисты, держат людей живым щитом. 180 человек пускают вперед и идут сзади стрелять в наших солдат. Помните, кто эти такие солдаты? Это наши дети, это наши внуки, ваши братья. Помните об этом. И не допускайте здесь паники. Пойти в магазин, натовариться себе порохом, чтобы сосед потом голодал. Я обращаюсь к всем партиям района, пусть даже республики и всей России, всей партии, всем объединиться среди, с народом и до победы быть вместе. Все программы, введенные в последнее время правительством, ввести в жизнь. Это 10 шагов все. Программы нашей партии. Да здравствует российская армия! Да здравствует российский воин! Да здравствует российский народ! Крым автономнай республиката уонна Севастополь куората Арассыйа састаабыгар төннүбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиир Степан Кардашевскай.